Salibonani bafundi bebanga lakuqala kumfundo yaphansi. Salibonani bazali ngemakhaya. Ngiyalamukela ku-Edgewave uhlelo elilethulelwa ngabogatsha lwezemfundo ye-primary le-secondary. Isifundo salamuhla esesindebele lisethulelwa ngunkosikazi Nosizo Ngwenya. Lamuhla ngihamba labo njalo abafundi ababili uThariro loNobubele. Bingelelani abalaleli bangani bami. Salibonani bangani. Mina nginguThariro. Salibonani bangani. Mina nginguNobubele Dube. Ngithemba abafundi ngemakhaya alilibalanga ukuphatha ingwalo zokubhalela lensiba zokubhala. Lemitshina etshiyeneyo eyokuthatha isifundo salamuhla. Bazali lani lonke elihlala labantwana ngemakhaya, ngicela lisize abafundi lapho abadinga usizo khona. Abangezwa kuhle endlebeni libahlalise eduze lesigxingi somsakazo. Labo abakhubazekileyo endlebeni libachasisele ngolimi lwabo abaluzwayo. Kuthi labo abakhubazeke ngezinye indlela ezitshiyeneyo, labo libancedise ukuze bengeqiwa yisifundo. Kulilungelo lomntwana wonke ukuthi azwe izifundo lezi ezasemsakazweni. Lamuhla ngikhangelele ukuthi ekupheleni kwalesi isifundo libe selisenelisa ukubala inkondlo liyizwisise bangani. Lenelise njalo ukuxoxa ngokumnyethwe yinkondlo ekhuluma ngamanzi. Asithuleni sithi zwi silalele bangani. Sizacela uNobubele asibalele amabala ethu alamuhla, lina libe liwabhala phansi. Ngicela libancedise bazali. Amanzi, amadamu, ziyafa, komile. Waphinde njalo Nobubele ukuze abangani bethu ngemakhaya bawabhale phansi. Amanzi, amadamu, ziyafa, komile. Siyabonga Nobubele. Ngithemba seliwabhalile bangani. Asithuleni ke zwi silalele isifundo. Lilalelisise ngoba ekupheleni kwesifundo ngizalibuza imibuzo. Abakade bengalalelanga ngizahle ngibabone. Lamuhla bangane ngiliphathele inkondlo ethi amanzi. Ngiliphathele inkondlo ethi amanzi. Sizaxoxa ngayo. Kanti kuyini inkondlo mbalisi? Mina ngiyakwazi mbalisi. Wothani ngilitshele. Inkondlo yipoyemu mbalisi. Lina lihlakaniphile lina. Lalelani ngilitshele. Uzamile kodwa Nobubele. Inkondlo yingoma encane elamabala aphinda-phindayo. Ngizaphinda njalo. Inkondlo yingoma encane elamabala ephinda-phindayo. Imnandi nje yona inkondlo. Liyilalelisise namuhla. Ngithemba sizayikholisa mbalisi. Mina ngizayibhala phansi. Umama uzasala engifundisa. Uqondile Nobubele. Lonke elingemakhaya liyibhale phansi inkondlo le. Thulani ke lithi zwi bangani bami abahle. Lilalele inkondlo esizafunda ngayo. Liyilalelisise. Ngizaqala ngiyihlabele bese ngiyihlabela njalo labangani bami laba engilabo lapha. Kenje lisabakhumbula. Ngithe ngihamba loThariro loNobubele. Lalelani inkondlo. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Abantu baphila ngawo.
zonke izinto ziphila ngawo. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Izinto ezinengi ziyawafuna amanzi. Imisebenzi iyaphela nxa kungelamanzi. Izinto ezinengi ziyafa nxa kungelamanzi. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Khathesi ngizayiphinda labangani bami laba engihamba labo. Asiyiphindeni bangani. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Abantu baphila ngawo. Zonke izinto ziphila ngawo. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Izinto ezinengi ziyafa nxa kungelamanzi. Imisebenzi iyaphela nxa kungelamanzi. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Kuhle kakhulu, ngiyabonga bangani bami, lenze kuhle kakhulu. Ngithemba selizwile bangani ngemakhaya. Ikhuluma ngani inkondlo yethu? Tshela umuntu oseduze lawe. Asizweni uThariro. Inkondlo yethu mbalisi ikhuluma ngamanzi. Uqondile Thariro. Kuthiwa zonke izinto zinjani Nobubele? Zonke izinto zifuna amanzi ukuthi ziphile. Zifuna amanzi yebo mbalisi? Yebo, zifuna amanzi ukuze ziphile. Kanti awukwazi Nobubele? Akulanto engaphila nxa kungelamanzi. Wena unje Nobubele. Lingeke lize litshone unganathanga amanzi. Yebo, uzasitshela umbalisi. Uqondile uThariro. Zonke izinto eziphilayo zifuna amanzi. Ngeke ziphile nxa kungelamanzi. Yikho inkondlo yethu isithi amanzi ayimpilo. Yikho inkondlo yethu isithini? Amanzi ayimpilo. Kuyini okubangela ukuthi amanzi aswelakale elizweni mbalisi? Uzasitshela uThariro. Izulu elilutshwane yilo elibangela ukuthi amanzi abe malutshwane. Sengikhumbule lami, ilanga elitshisa kakhulu lenza amanzi abe malutshwane kumbe aphele. Lenze kuhle kakhulu Thariro noNobubele. Liqonde kakhulu. Konke elikukhulumayo kuliqiniso. Amanzi vele angaphela emadamu lemifuleni, izinyamazana lazo ziyafa. Angithi mbalisi wathi kudala izulu lalisina kakhulu, amanzi abe manengi. Khathesi indaba izulu lingasani kakhulu. Ngicela ukumphendula mbalisi. Kwenziwa yinguquko kumumo womkhathi. Ilanga selitshisa kakhulu okwesikhathi eside kule iminyaka. Baqondile laba bantwana. Lina lihlakaniphile, ngiyalithanda sibili. Ubufuna ukuthini Thariro? Bengifuna ukuthi ngithi inkondlo ithi imisebenzi iyaphela. Iphela njani imisebenzi nxa kungelamanzi? Akusitshele Nobubele. Emaplazini lapho okulinywa ngokuthelela, nxa izulu lingani, abanye abantu bayaphelelwa yimisebenzi. Abanye balakho ukumiswa emisebenzini emafekithari nxa amagetsi engekho, ngoba amagetsi asebenza ngamanzi. Hayi, lihlakaniphile bangani bami. Ngithemba abangamakhaya labo balalele ingxoxo emnandi kangaka. Sukumani ke sihlabele njalo inkondlo yethu. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Abantu baphila ngawo. Zonke izinto ziphila ngawo. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Amanzi, amanzi, amanzi ayimpilo. Izinto ezinengi ziyafa nxa kungelamanzi. Imisebenzi iyaphela nxa kungelamanzi. Amanzi, amanzi,
amanzi ayimpilo. Ngiyabonga bangani, lenze kuhle kakhulu. Ngithemba lizisisile inkondlo yenu. Kanti yona kukakhulu ivele ikhuluma ngani? Ithi amanzi anjani Tariro? Ithi amanzi ayimpilo. Ithi amanzi ayimpilo. Ngithemba sifundile lamhla bangane ukuthi izinto zonke zifuna amanzi. Inyamazana, abantu, esikulimayo, konke kufuna amanzi kanye lezihlahla ukuze kuphile phela bangane. Khathesi sesifikile esikhathini sembuzo. Asiphenduleni imibuzo elandelayo. Sizaphendula imibuzo elandelayo. Lina elingemakhaya, tshelani elihlezi labo khonapho impendulo zenu. Nanku umbuzo wethu wakuqala. Kungani kuthiwa amanzi ayimpilo? Ngoba izinto zonke zifuna amanzi ukuze ziphile. Uqondile. Izinto zonke zifuna amanzi ukuze ziphile. Nanku umbuzo olandelayo. Uzasiphendulela uTariro. Kubangelwa yini ukuswelakala kwamanzi Tariro? Ukuswelakala kwamanzi kubangelwa yikungani kwezulu mbalisi. Ngiyabonga bangani bami. Lenze kuhle kakhulu. Asibatshayeleni izandla. Siphinde njalo. Ngibongile bangani. Isifundo sethu salamhla siphelela lapha. Sizahlangana kwesinye isifundo. Olethulele isifundo salamhla uNkosikazi Nosizo Ngwenya ehamba loTariro loNobubele. Valelisani abalaleli bangani. Salani kuhle bangane.